Yang ini, awas, awas. Oke, yang ini bentuknya kayak gini. Dia ada 2 macam di satu bungkus. Udah, tadi gue cut, awas, berisik lagi. Welcome back to Twinsy YouTube channel, and today I'm Erina. I will make a review snack from Japan. Jadi gue bakal nge-review sekitar 12 macam snack dan 3 mie dan 1 minuman, 1 jenis minuman. Sorry banget ya, Twinsy baru bisa buat video lagi dan baru bisa balik lagi karena sekarang Erika lagi di Thailand dan gue sendiri yang di Indonesia. Dan gue bisa dapat snack from Jepang karena koko gue itu magang di Jepang. Nanti gue kasih tunjukin foto koko gue di sini. Mirip gak? Oke, jadi gue langsung start aja. Yang pertama ini dia minumannya kayak gini. Ini tuh kayak matcha. Tadi gue udah seduh. Nah, bentuknya kayak gini nih. Nah, kelihatan gak? Kayak matcha gitu, jadi gue minum ya. Ini kayak matcha pada umumnya, cuman dia nggak ada rasa. Gue pikir dia bakal manis. Dia ternyata instant tea imoncha Japanese tea ya, matcha blend yokyucha nya. Ini gue kasih review 1-10 ya, sekitar 7 lah. And then next gue bakal nge-review Pocky. Siapa penggemar Pocky di sini? Angkat tangan. Oke, jadi Pocky ini dia dalamnya ada, gue buka, dia dalamnya tuh ada 2. Cuman karena kemarin gue udah kalap, jadinya ya udah gue udah makan satu, jadi sisa tinggal 1. Dia bentuknya lucu sih. Terus ya packagingnya begini lah ya. Langsung gue buka aja. Jadi isinya ya lumayan banyak lah ya, ada kali 10-12 ya. Untuk yang ini, reviewnya itu dari 1-10 gue kasih 9. Karena emang gue suka Pocky dan menurut gue emang gak terlalu suka yang manis. Dan menurut gue ini enak banget dan gak terlalu manis. Bentuknya kayak gini, langsung gue coba ya. Kayak granjo pada umumnya aja. Enak, nggak gitu manis. Next, gue bakal lanjut ke yang pertama yang ini, yang kedua yang ini. Setahu gue yang satu lagi yang hijau, tapi kayaknya yang hijau udah habis atau nggak sempat kebeli. Gue nggak tahu yang gue. Udah, tinggal langsung gue coba aja. Kok gue sebenarnya bisa bahasa Jepang, cuman gue minta bantu buat ayo bareng buat video sama gue, cuman dia nggak mau dong. Ya udahlah ya. Jadi gue nggak tahu nih bahasanya apa. Dan ya udah langsung coba aja ya. Dia ada ininya. Dia itu bentuknya kayak gini. Kelihatan nggak? Kayak lucu banget ya, kayak mata gua. Yaudah langsung gue cobain aja. Dia rasanya itu kayak asam-asam gitu.
not bad lah. Dia ada manisnya, nah dia tuh ada merah-merahnya gitu, kelihatan nggak? Not bad lah. Not bad. Kalau yang ini asem, gua kasih nilai 5. Soalnya aneh aja gitu, kayak buat snack tapi ada asemnya gitu. Jadi gua kurang begitu suka. Terus yang lanjut yang ini. Yang ini itu sama bentuknya, cuman kayaknya rasanya beda. Soalnya yang tadi pink, yang ini oranye. Jadi kita langsung coba aja. Sama aja dia ada ininya. Bentuknya juga sama. Cuman bedanya dia nggak ada merah-merah yang kayak tadi. Dia cuma polos warna oranye. Langsung gue coba aja. Ini asin aja sih. Ini kayak original. Gue kasih nilai 7. Ini bentuknya itu kayak sama yang kayak tadi, cuman bedanya dia di toples dan itu di plastik gitu. Gue nggak tahu bacanya. Because full of Japan. Langsung aja gue buka. Ya bentuknya lumayan banyak sih, isiannya banyak. Tapi kalau yang ini dia itu isiannya ada 2 jenis, satu yang kayak gini, satu lagi yang kayak kacang gitu loh. Kayak kacang gitu. Ini gue coba ya. Menurut gue yang ini itu hampir sama. Kalau menurut gue rasanya sama kayak gini. Cuman bedanya kalau yang ini ada kacangnya, yang ini tuh nggak ada. Bener-bener yang ori ini. Jadi ya yang ini rasanya lebih banyak rasanya, lebih nano-nano. Ini kacangnya kacang biasa aja sih. Ini gue kasih rating 8 lah ya, karena dia kebantu kacangnya, jadi rasanya lebih banyak. Next ke coklat. Ini namanya Peanut Choco Block. Kelihatan nggak? Tunggu buka aja. Oke, dia itu bentuknya kayak gini. Ya kayak coklat, tapi dia kayak ada kacangnya gitu. Ya, langsung gue coba aja ya. Dia ada kacangnya dan coklatnya menurut gua ya agak manis sih. Ya boleh lah. Gua kasih nilai sekitar 8 lah. Enak. Next, coklat yang ini corn choco, kelihatan nggak? Ekonomi pack. Ya bentuknya kayak ini. Coba deh. Di sini sih tulisannya ada biskuitnya, tapi gue harus coba aja ya. Ini tuh coklatnya lebih manis dari yang sebelumnya. Bedanya yang ini tuh dia dalamnya kayak, dia bukan biskuit sih. Dia kalau kayak semacam sponge gitu loh. Dia masuk mulut langsung lumer, langsung pecah. Ya kayak gini lah rasanya.
Jadi gue kasih nilai sekitar 7,5 lah. Gue bakal coba nih. Ini gue nggak tahu ini apa. Cuman namanya sih Yokozuna. Tapi ini kayak rice cracker gitu deh. Ya, nanti gue coba aja ya. Bentuknya kayak gini, banyak. Gue coba ya. Gue suka yang ini. Yang ini tuh rice cracker, rasanya asin, gurih, agak manis. Gue kasih nilai sekitar 9. Next, gue bakal ke yang ini, piri curry. Kayak rasanya curry deh. Kayak ini kayak rice cracker juga, cuman yang tadi ori kayak ini curry. Dan bentuknya beda juga. Langsung gue coba aja. Wangi banget, gila. Bentuknya kayak gini. Oh my god, wangi banget. Yang paling terfavorit kan curry ya. Terus ada keluaran snack karinya juga, oh my god, enak banget. Rasanya itu ada asin, manis, dikit-dikit pedas, terus garing, terus gurih juga. Ini gue kasih 10. Oh my god, enak banget, sumpah gue gak bohong. Cukup. Next, yang ini namanya itu, oke, ini nggak ada yang bisa dibaca sama gua karena ini semua Jepang. Oke, ini rice cracker juga, cuman kalau yang ini bentuknya ya bulat. Ini itu kayak Geri. Cuman kalau Geri kan lonjong, kalau ini tuh bulat. Langsung gue coba aja ya. Kalau ini rasanya asin, manis, tapi asinnya asin banget sih, lumayan asin sih, enak. Kalau ini gue kasih nilai 9 kali ya. 9. Di sini gue nggak bakal nyobain, soalnya ini punya my father. Kalau yang ini bentuknya kayak misua gitu loh. Terus dia ada bumbunya gitu di dalam. Kalau yang ini dia itu kayak rasa seafood deh. Nama mereknya Paldo. Itu doang gue bisa. Kayak ada seafoodnya, soal ada kerangnya, ada cuminya, ya mungkin nih nano rasanya. Kalau yang ini instant cup curry, mungkin rasanya sama yang kayak rice cracker yang curry yang tadi gue makan deh. Next, gue bakal cobain nih. Ini kan namanya, ini dari Fujiya. Yang gue bisa baca cuma Countryman. Oke, yang ini itu dia ada 2 rasa. Yang ini itu coklat cookies cocoa. Yang ini itu choco chip cookie vanilla. Dia ada 2. Langsung gue coba aja nih, kayak bisa.
bentuknya kayak gini. Kecil banget tuh ya. Ya kayak cookies pada umumnya ya. Langsung aja gue coba. Dalamnya ada coklat gitu. Oke, yang ini bentuknya vanilla, sesuai namanya choco chip cookie vanilla. Bentuknya sama, cuman bedanya ini warna putih. Sama juga, yang ini itu dalamnya ada choco chip juga, cuman rasanya lebih light aja karena vanilla. Di antara dua ini gue lebih suka yang ini, soalnya yang ini itu agak jauh lebih manis daripada ini. Gue gak tau ini lebih manis aja. Nilai 8, yang ini 7,5. Dan next gue bakal ini plum Jepang gitu, dari Tomoguchi Tanenuki Prune. Ya plumnya. Pokoknya gue coba. Dia bentuknya kayak gini. Soalnya gue coba. Gue pikir dalamnya itu bakal ada biji. Ternyata nggak ada. Soalnya gue plum gitu ada biji. Kayak lihat plum itu aja ada biji kan. Ini nggak ada. Ini bisa buat kurus gak ya? Kalau buat kurus, gak apa-apa deh gue makan mah. Last, this one. Ini itu sama yang kayak tadi dari Country Ma'am, cuman bedanya ini lebih mini. Tapi kayak bentuknya beda juga deh. Langsung aja gue coba ya. Ya, dia lebih mini. Soalnya gue coba. Ternyata yang ini tuh rasanya hampir mirip kayak gini. Cuman bedanya kalau yang ini cookiesnya agak lebih manis daripada yang ini. Kalau ini nggak gitu manis. Jadi ini enak. Ini gue kasih nilai 8. Bakal pilih 3 terfavorit dan 1 yang kurang gue suka. This one, and then gue paling suka ketiga ini. Kenapa? Soalnya ini berasa banget karinya dan ada asin pedas manis. Kalau yang ini nggak gitu terlalu manis tapi enak. Kalau ini yang siapa sih yang nggak suka Pokemon? Siapa sih yang nggak suka Pokemon? Jadi kalau kalian ke Jepang, worth it banget buat beli ini 3. Dan yang gak gitu enak menurut gue itu yang ini. Soalnya aneh aja di gue, dia ada rasa asemnya gitu. Pedas manis ya, aneh aja buat snack. Ya. Okay, that's all the video for today. Don't forget to like, comment, and subscribe. Udah segitu aja video dari gua. Semoga review yang tadi gua sampein kalian bisa tahu mana yang enak mana yang enggak.
don't forget to turn on the notification. Soalnya kalau misalnya Twinzy buat video biar kalian nggak ketinggalan. Dadah, bye!